Tahukah kamu ini adalah burung kicuit kerbau? Burung ini adalah burung pengicau kecil yang dapat dijumpai di Eropa dan Asia. Burung ini disebut kicuit kerbau karena memiliki kebiasaan mencari makan di sekitar kerbau, seperti di sawah atau padang rumput yang dipinjak oleh kerbau. Kicuit kerbau juga dikenal sebagai burung yang sering bergoyang-goyang ekornya dan terbang rendah dengan gerakan mengombak. Warna burung kicuit kerbau sangat cerah, dengan warna zaitun di bagian atas dan kuning di bagian bawah, serta gemar mencari makan di padang rumput yang luas dan memakan serangga kecil dan krotasia.